Laagripulber värv. Tšau, Rasmus. Tere! Räägi meile, mis meil tehtud on? Ühesõnaga, kõigepealt sa tõid selle kere siia, siis me vaatasime see üle sinuga koos, mida peab katma, mis peab tegema. Kõik pigi karpidest tuli välja. See terve ahju sama, mis me meie juures seda põhjamastik siit ära ajasime, eks ju. Igat peakist nurka ei saa. Rasmus nüüd tegi üle ja see terve tuba oli sinine sellest, aga jälle saime kõik minema. Kõik pigi saime kätte, kruntisime Keviniga koos ära. Esmakordne kogemus. Polegi veel pulbri seda püssi käes hoidnud, aga nüüd pole midagi teha. Aeg pressib peale, siis Rasmus ütles, et tule, kui tahad nädalavahetusel autot kätte saada. Ühesõnaga, nüüd on ta krunditud, praegu ta on ahjus, kohe-kohe on valmis ja siis edasi ta läheb värvi. Värviks me tegime Keviniga koos erilise kombo. Baasvärviks me võtame siis gunmetalli, nagu sa tahtsid, on ju? Ja siis sinna panemegi nüüd erinevaid pärlad sisse, et oleks ikka õige pärla, on ju. Kuhjaga. Et siis sulle siis paneme praegu punast ja sinist pärlat, on ju, sisse. No ma annan sulle topsi, ise saad panna nii palju, kui sa ise tahad. Suuremat üle. Toon ämbri sulle kohe. Nii, võta siit samast, no siin on punane pärla, eks ju. Tõsta siit sisse, pane siia, on ju. Vähe, pane juurde. No nii. No veel. No pane veel. Ma teen rõuga topsi puhtaks kohe. Nii, ja nüüd võta sinist. Sinist pärlat, nii palju kui sa sinna pärlat tahad. Ossa! Seda võib rohkem panna. No seda panna rohkem. Sinine on ilus. Väga hea. No nii. Nii. Segame selle ära. See tuleb päris huvitav asi, ma arvan. Vaatame, mis siit välja tuleb. Ega enne teada ei saa, kui peale laseme ja ajust välja võtame, nii et davai, let's go, hakkame tööle. Davai. Ahju soe. Ahju, väga soe, siiamaani tundab meetri peal. Ja ongi tehtud! Mis esmamulje, kuidas tundub? No eks see peale ahju näeb. Aga ei, mulje on hea, kui sa vaatad seda pärlat siin praegu, siis see on täpselt see õige. Aina, Kevin? Mulle tundub ka. Shiny bling. Kastis on ta puhas pulber. See on lihtsalt meil kokku segatud. Aga ta on, jah, ta on pulbri kujul polüester värv. Et siis sama nagu vedelvärvis ongi polüester, on ta ka pulbris, lihtsalt ei ole lahusti baasil, vaid ongi pulberdatud. Ja ta siis kuumutatakse põhimõtteliselt? Kuumutatakse ja ta on täpselt samasugune nagu vedelvärv põhimõtteliselt, lihtsalt ei ole lahusti baasil. No siit on hästi näha küll. Muidugi on tera küll. Päikse käes on eriti hull. Siin praegu niimoodi saab. Võib-olla sealt võib ka tulla. Vaati, kus nüüd on tera. Sorry. Värvitud. Ma arvan, lõpptulemus sai täpselt see, mida vaja oli. 3 tundi hirmu ja valmis on ju. Hirmu ei olnudki kusjuures. Alguses tegelikult oli, aga siis, kui sa näitasid mulle, kuidas tegema peab, siis läks kõik juba sujuvalt. Vahva oli. Vahva. Kuule, aga aitäh Rasmus selle võimaluse eest. Davai, tšau.
töö käib mitmel rindel. Praegult meie kere on pulber vist täpselt samas seisukorras nagu ta oli. Me oleme teinud mõned kinnitused juurde, pedalboksi kinnituse, tagaseina paika lõiganud ja radika kinnitused. Aga enne veel, kui me läheme autoga edasi, meil on tulnud hunnik pakke meie uuelt koostööpartnerilt Poolast, milleks on TurboWorks. TurboWorks on ettevõte, mis müüb võidusõiduautodele ja ka tänavaautodele väga palju varuosasid, nii tuuning varuosasid, originaalvaruosasid, performance varuosasid. Kuna neil on seal e-poes praktiliselt kõike, siis see toote valik on nagu täiesti seinast seina, et võid hakata auto altpoolt pihta ja lõpetada viimaste siis lõdvikute või klambritega. Nii. Silla tugevdusplaadid, need on tegelikult meil juba auto küljes, need ma sain Kristo Ruudu käest, aitäh! Ja annan talle nüüd need samad asjad tagasi, et tema saab enda autoga edasi minna. Ja esimene pakk juhtus niimoodi, et on üldse kliendile need detailid, sillapuksid ja mõned detailid kliendile, sellepärast, et meie oleme nüüdsest ka TurboWorksi Eesti edasimüüjad, nii et kui kellelgi tekib huvi, turboworks.pl, valige välja ja saate otse minuga ühendust võtta. Õliredikas mootorile. Raks, vaatagi ilus. Suht tummini tükk ju. No täpselt poole suurem kui... Vaatan ka, et mul ei anna 200 redikat ka seda mõõtu välja pigem. Another one. Aga see läheb nüüd roolivõimule. Mootoriõli on natuke suurem, roolivõim on natukene väiksem, aga mõlemad peavad olema üsna tummised. Jees. Ongi interkuuler. See oli oluline see, et mul oleks väljavõtted ühes suunas ja ülevalt. Enamus nendel tuleb külje pealt välja, siis pead tegema ilgelt suure ringi selle õhutorustikuga. Aga kuna meil on see kõik nagu toodud üsna lühikeseks, siis ülevalt, üks otse turbosse, teine sisse laskesse ja go. No näed. Poisid on meile pannud riideid ka kaasa, see on rõõm. Arpi kaanepoldid. Ja kolvid mootorisse, saame hakata mootorit kokku panema. Ja kui mootor koos, siis hakkame välja laske kollektorit tegema. No nii, siin on järgmine interkuuler, aga mitte meie autole, vaid tegelikult see läheb kliendi autole, mis on 3-ne diisel BMW. Sinna läheb kuuler, downpipe, tegime juba sumpa ümber ülejäänud ja ka tänavaautodele saab sealt päris palju tuuningkaupa, et saaks ka neid vähe kiiremaks. Ja ongi viimane kastikene. Päris palju pisikesi kastikesi oli veel, aga siit tuleb meie autole täpselt üks ilus viimane detail. TurboWorksi sisselaske kollektor ja drosselklapp. Võtten ilus tükk. Aga nüüd hakkame neid ilusaid tükke, nagu ma olen ka 5 korda juba öelnud, et hakkame nüüd tükke auto külge panema, siis nüüd päriselt hakkame tükke auto külge panema. Aitäh TurboWorks ja lähme edasi. Krõks. Mis see on? See on pidur, see on piduriketas. Praegu panime veel vana flansiga selle siia ajutiselt külge, sest et me veel ei tea, kui lai see uus bodykit tuleb, siis vastavalt sellele tuleb flansi paksus vaadata. Aga praegu saab nendega asja kokku panna. Wisefabi tükid on juba küljes, sillatala all ja paneme need uhked Willwoodi pidurid külge. Supportid veel jäänud siia poole ja siis lähme teisele poole uuesti. Kust selline valiku otsus? Valiku otsuse, ma olen neid ammu tahtnud, väga ammu. Varem ei ole selleks niimoodi võimalust olnud, aga valik jällegi kogu see pidurisots koos ketaste, supportitega, klotsidega, 4 ratast, taga siis topeltsupportit on käsipiduri jaoks ka. Kogu see asi kokku kaalub 25 kilo ja vanal autol oli tagumine piduriketas üksi kaalus 15 kilo. Kiire kalkull
ja jõuame jälle sinna, kuhu me jõuda tahame. Et võrreldes originaaliga kindlasti naksab see pidur kõvasti paremini ja talub ka kuuma paremini. Olgugi, et see ketas on nüüd ventileerimata, aga see materjal on juba nii palju parem kui originaal ja esimesest kettast veel rääkimata, vaatame, kus see on. Ega see materjal siin nii kuumaks ei lähe niikuinii nagu ringraja veidisõidus. Meil ei lähe niimoodi jah, aga põhimõtteliselt selle asjaga juba võiks nagu minna ka rinkat sõitma, ma ei tea. Isa, tahad minna rinkat sõitma, ei taha või? Häda pärast võiks minna. Põhimõtteliselt sellega peaks saama küll ja. Ühesõnaga vaatame, paneme ta kokku ära ja kui tahad, saad minna rinkat ka panna sellega. Nüüd. Nuke Performance. Meil on suur kastitäis asju, mis tuli meile Finjektorist, aga me võtame need siit varsti välja, sest et kõigepealt tegeleme ühe teise pakiga, mille saatis meile EcoMaster. EcoMaster tegeleb siis autode elektroonikaga. Meie juhtaju mootorile jääb küll Hestek, soomlaste toode, ja seadistab seda ka Seppo Harinen. Aga ülejäänud elektroonika kõik tuleb EcoMasterist. Alustuseks on meil siin PMU ehk siis Power Distribution Modul, mis asendab ära kõik releed, kõik kaitsmed ja läbi selle saab väga hõlpsasti juhtida kogu auto elektroonikat. Nii, edasi Advanced Display Unit ehk siis Dash. Dashi kuvame me kõik informatsiooni oma tempidest, pööretest, kõike põhimõtteliselt, mis me tahame sinna saata. Ja saame ka tõmmata peale sõitu sealt logi, vaadata, mis hetkel oli, mis temperatuur, mis rõhk, rääkimata nendest muudest asjadest, mis siin hakkame kohe jõudma sinnani, vaatame edasi. CAN Bus Keyboard ehk siis nupupaneel, kuna meil on see PMU ja kõik me kaotame need tavalised rubelnikud ära, jääb ainult läbi CAN-i juhtimisega nupupaneel. Siin on meil GPS-i moodul, mis annab ka informatsiooni läbi CAN-i. GPS-i kasutame me selleks, et vaadata auto paiknemist raja peal ja saame selle linkida GoPro sisevideoga ja väga hästi jälgida, mida auto kus teeb ja vastavalt sellele siis võtta ka Dashi informatsioon, panna see kõik kokku ja saame oluliselt paremini analüüsida kogu asja. Meil on siin veel rattakiiruse moodul. See aasta kasutame aga Refi Tembi kaameraid, infrapunal töötavad tagaratastele just. Batteri isolaator ehk siis see peavoolu põhimõtteliselt katkesti, mis on kohustuslik. See on nüüd elektrooniline, vanakooli omad on veel mehaanilised, et trossist tõmbad ehk siis selle peavoolu välja, sellel jääb ainult nupp. Aga ma arvan, et hakkame midagi auto külge ka panema. Ühe sõna ka, ma arvan, see võiks jääda kuhugi siia, uksid peame pärast teistpidi keerama, siis poldi osa puurime läbi, altpoolt mutter ja ülevad siis paneme ilusad 60 peaga poldid. Ja saame ta kinnitada siia ilusti, aga praegu peame ära märkima, augud puurima ja saame kinni tulistada. Ja mille põhjal see asukoht on kõige parem? No ette ma ei tahtnud seda panna, ees on kuum, ees tuleb sumpa, kollektoreid, ees on küll mootori aju, paneme siia puuri külge kinnitusega, aga peavoolu ma tahtsin, et oleks võimalikult lühikene, võimalikult lähedal akule ja võimalikult jahedas kohas, sest vaata tegelikult siin alla A-Man Racing tegi meile veel jahutusplaadi. Siia paneme termopasta vahele ja see annab siis selle enda PMU kuuma edasi, et see asi nii soojaks läheks, kuna meil tarbijaid on üsna palju ja me lähme üsna viimase piirile selle PMU enda nagu võimalustega, siis ma arvan, et ega ta halba ei tee, kui ta on seal natukene jahedamas. GPS-i moodul see peab see olema võimalikult auto tsentris, nii parem-vasak kui ka ette-taha ja siis see koht, mis me välja mõõtsime, on siin. Sellega peame kohe hakkama auka puurima, et need puksid siit läbi panna. Ja kepp siis tuleb siia. Ma arvan, siis on okei, saab nende juhtmetega siit ilusti koos jooksta. Ja isolaatorile peame veel mingi hea koha leidma, sellega võid siia panna üldse, ma arvan. Supsti aku alla. See jäävad lühikesed kaablid jälle. Ei pea pool rändama ringi.
No nii, simulaator. Nüüd on mul tänu Ingvarile ka kodus simulaator. Ei pea käima ainult tema juures sõitmas, vaid saan seda mugavalt kodus teha. Kuna sõita tegelikult on vaja päris palju, meil tulevad järjest uued rajad peale ja iga vaba moment siis kasutada seda vaba momenti ära ja sõita. Aga Ingvariga valisime siis sobivad jupid välja, normaalsed wheelbase'id, monitorid, kogu asja. Ingvar aitas sellega kokku panna. Pane see ka mulle enam-vähem, siis siit enam-vähem saad selle asja kätte. Kuradi pedaali see nurk oleks vaja üles tõsta kindlalt. Ei, see on meil näe. Jah, ma tahaks seda ka, et saaks nagu... Aga paneme selle siis, alustame sellest. Sest et muidu läheb see kaugus ka teiseks kohe. Aga ütle enam-vähem nurk, paneme teise auku praegu otsa. Quick release. Ühesõnaga enam ei pea tema juurde sõitma, vaid saab trenniga kodus teha. Vahepeal jõudis meile kohale uus laarvelgi, mille taaskord siis tellis meile laagri pulbervärv. Võtsin vanad väljad ka kaasa, läksime koha peale ja nagu ikka, siis seal majas muud moodi ei saa, kui tuleb ka ise käsi külge panna. Alustuseks läksin meie vanad väljad happevanni, kus siis eemaldati kõik vana värv ja peale seda sai need juba üle kruntida ja koos uute juba krunditud velgedega siis värvisime ära alustuseks ühe kodara. Ühe kodara just sellepärast, et driftis meil on reegli järgi nõutud, et oleks üks kodar eristatav. Juhul kui sa pidurdad, et siis oleks kohtunikel lihtne aru saada, et millal ratas blokeerub ja millal mitte. Kui velgedele kollane kiht peale sai, pidid nad uuesti maha jahtuma ja seejärel saime need juba õige tooni, ehk siis selle gunmetalliga nii seest kui väljast üle värvida. Siis juba natukene näputööd teha, et kõik need kodarad ükshaaval näpuga puhtaks teha sellest gunmetalli pulbrist, et jääks kõik täpselt siukene, nagu me tahtsime, et pealt poolt kodarad kollased, üks kodar sinine ja sisu ja ülejäänud kõik gunmetal. Ja lõpetuseks tõmbasime siis väljad rasmusega ahjust välja ja tulemus jäi väga ilus. Ma arvan, et veel parem kui eelmine aasta, sest et eelmine aasta pidime seal ühe kodara seal hakkama kohe esimesel võistlusel teibiga tuunima ja eristama, aga nüüd on kõik ilusti värvitud. Ja iseenesest see protsess oli üsna pikk ja keeruline, aga tänu sellele uuele väljaliinile sai päris palju velgi korraga teha ja see kindlasti lihtsustas seda protsessi ja kiirendas oluliselt. Aga nüüd lähme garaaži tööle. Meeldib. Muidugi. Uusi asja on alati tore külge panna. Mootor valmis, pane peale. Pane vahele ära kohe. Pane mootor vahele, jah. Noh. Niimoodi. Milleks meile kraana? Noh, sobib. Klaar, valmis. Selline on meil vana eelmise aasta mall. See on ajukinnitus, millega paned aju turvapuuri külge. Ja selline on selle aasta mall. See on 16 grammi kergem kui eelmine. Kokku hoid puhas kaalupeal. Miks me ei või neid siin alla panna? No siia oletaks jah natuke paremini selles suhtes. Nagu kui oleks siin kohas, vaata. Siis saaks panna. No, ongi esimene on süüde ja teine on stardinupp kohe. Jah. Ega siia üles on ikka panna, see on pole nagu öö. Pigem
kui siis siia, kas siia alla äärde, siia või siis siia. Alt ma arvan ulataks veel ilusti. Sest et rubilnik tuleb ka natuke välja poole. Ta ei ole täitsa vastu seda. Ma arvan isegi kuskilt siit maalt ulataks. Noh, siis paneme siia. Vaata, siriseb päev. Meid värga küll juba.